Wardando su contesta te awe hende kwen. Lo ta net bon pa mañana awor aki. Kua? Ok, nos ta back. Bibo for di Rosa di awenochi ya nos a mira algun y di forma scan pa e paketenan ahí. Djis pa mi mustra un ratu. Bo tin tambe e e tapanan y tambe bo tin e holdernan. Y hashtag ami ta limpi. Esaki pues ta un dje paketenan ku ta keda repartí. Si mi no ta ekiboká ta dje sinku de mano. Nos ta mirando mas hende na repartí e Felis anochi, felis dia di San Valentino. Enjoy it. E ata un dje pick up na mas ku ta biniendo awor aki ku tambe nan ta ku ta sigui kana i bin i no ta wega. Bonochi. Ta e djes kuater kilometer di ruta kar. Ban Fundashon Desaroyo Karnaval i tambe aki ta riba moveshon den kaya riba e anochi aki. Nan ku tin ku ta kore pa reforme a Telekiom. Felis anochi mesora aki. Ta mester mi ta puntra algo. Mi tin download e ora ei. Ok. Manchi ko ta? Masha dushi mes. Masha dushi mes. Ai ta sa ki ta karnaval di Kòrsou. Juist. Kon a bai ki reakshon te ku awor aki di loke bosan por a. Ku ta sigui e komunikashon di FDKK pa nan ta nan na selashi ku nan QR code pa tuma nan. Hende ku gastunan di karnaval, pero nos ta tene nos pais limpi. E movementu ami ta. E echo tambe ku bosan a logra di haña sponsornan tambe ku ta kubri e parti di e sleevenan. Stagehoudernan diesinku cup ta algu masha bunito mes. Mister Foggy. Ban pa riba cana si. Danki. Feliz dia San Valentino tambe pa bo. Esey pues ta Herman Manchianus, presidente di Fundacion Desaroyo Carnaval Corsou cu ta riba ruta pa di e forma ey bo ta informa awe na teste pa loke ta trata e pida movecion aki pero e intencion ta naturalmente final di e marcha tambe ta un app cu a sirbi masha bon mes y cu ta hopi di esnan cu sigur a si Bon uso den kaya pa wak kiko tin pa ku e aktividat. Pa nos tabata un plaser di por akompañá bo durante di e anochi aki. Na anochi shetor nos ta e bek ku otro edishon di Den Ambiente ku Luis Extra.